Nous partons sur les traces de Juniper. Bonjour, c'est Teddy, j'espère que tu vas bien, c'est un plaisir de nous retrouver sur Xenoblade Chronicles 3. La dernière fois, nous avons rencontré Juniper, mais celui-ci s'est enfui. Quel bougre! Attends, je vois plus les traces, c'est bon. Alors vous m'avez dit dans les commentaires que j'avais une voix de robot. Ben ouais, effectivement, ça arrive. Je suis humain, j'ai eu le Covid et je m'en remets. Vous inquiétez pas, c'est bon. 足跡が途切れているのを見ると、先ほどの連中はここを進んだら。こんなところはどうやって？確かに簡単に行ける場所じゃないな。 さすがに飛び越えるのは無理だろうな。迂回すれば行けないことはない。こっちだ。ああ、ありがとう、体温。こんなところで立ち止まっている暇はないと言っただろう。分かったなら先へ行くぞ。ロープの上を滑ってきたのかよ。身軽な連中だな。私も教えてもらえればできるようになるかな。 Ouais, ok, mais comment faire pour prendre la tyrolienne? Pas sûr qu'on puisse la prendre au final. Ok, c'est pas grave, on va essayer d'y aller à pied. Enfin, du moins, si c'est possible. Oula, lui il pop de n'importe où. Oh ouais, si si, on doit pouvoir la prendre, hein. Mais comment? こんなところに。当然です。ここは放棄されたコロニーですから。 聞いてくれ。俺たちは戦いに来たわけじゃない。君たちは命の火時計から解放できるんだ。解放？命の火の残量が少ないんだろう。俺たちならなんとかできる。だから攻撃をするなと。ああ、 わかりました。話を聞く。どうぞ中へ。まだ警戒されているようだ。僕たちも気を抜かないようにしよう。名前確かに覚えて。コロニーと。人少ないね。うん。他のコロニーとは全く違う。 命の火時計の残量が少ないコロニーはいくつか見てきたが、ここは異質だ。生きるために抗う、そんな感じが全くないんだ。ラムダにいた頃にコロニータウンの噂を聞いたことがある。噂？この大森林には 独自の文化や風習を持つコロニーがあるという噂だ。実際に見るのは初めてだが、これほどまでに衰退しているなんて。関わりはなかったの？ああ、イスルギ軍務長から少し聞いた程度だったから。とにかく早くこの命の火時計を壊してみんなを解放しよう。 捨てられたコロニーですから、慢性的に命の火は足りていません。君がここの軍務長なのか。はい、申し遅れました。
私はユズリ派、コロニータウンの軍務長を務めています。軍務長なら僕たちのことを聞いていたりするのか。いえ、何も知りません。そうか。それは私たちにとってお前たちが何者であろうと譲り派が受け入れると言った。だから俺たちは迎え入れた。でも私らを襲ってきたじゃねえか。この森で見ないモンスターが出たとケイラの連中に聞き、狩りに行ってもらったんだが、道中でお前たちを見つけて排除する方に切り替えたって話だ。普段の手はずと違い撤退することになりましたが。そういや、死生観のやつはどこにいるんだ。言ったでしょ、ここは捨てられたコロニーです。死生そんなコロニーがあるなんて。それなら今すぐにでも。お前たちは何を勘違いしてるんだ。ええ、コロニータウンは命の日が少ない命の日が減っていくのを見る日々が終わってしまうというだけ。死ぬかもしれないんだぞ。そもそも命の日時計を壊すと言われ分かったと受け入れるやつがいるか。誰しもいつかは消えるものでしょ。ここで命が尽きれば何も見ず、そして何も聞かずに済む。土へと帰るのですから。だけどそれは大地に根を張った木のようにここにあるというだけ。それがコロニータウです。誰も見向きはしませんが、確かに結果として朽ちていくのでしょう。生きるための栄養は常にやってくるわけではありません。命の火を貯めることができないコロニータウは弱かったということです。弱いから朽ちるのは自然の摂理ですから。それなら強くなろうと考えそうなものだが。解放されりゃそんな悩みもなくなんだろう。私たちは悩んでいるわけでも恐れているわけでもありません。今までも多くの仲間が死んでいった。私たちはその度に死んだ人たちを土へ返していきました。私たちもそうなるだけです。いずれ来る者に怯えてどうする。死ぬことは決まっているんだ。今まで通り過ごして何が悪い。そんなの。先代や先々代、そのずっと前から受け継いできたものを途絶えさせてしまうのは少しだけ寂しいですが、そういう意味ではもし命の日時計から解放されるのなら。大変だ、ユズリ派。どうしたのですか。コロニーまでモンスターが来てる。一人やられた。そんな、こんな場所にまで来るなんて。俺たちも行こう。名前確かに覚えたよ。どうする、譲り派。何も問題ありません。ここで倒し。譲り派。皆さんどうして。細かいことは後だ。加勢する。ありがとうございます。私も行くぞ。Allez, c'est parti pour le premier combat de l'épisode. Les trois monstres sont des monstres uniques. On va essayer de pas mourir. Allez, interlien, balle mortelle. Puis ensuite, on va enchaîner avec destruction sismique. Ce qu'on va faire aussi, c'est qu'on va faire attaque ciblée et fusion d'art.
destruction sismique. Prends ça. Et l'interlien s'achève. Chute, parfait. C'est ça qu'on veut voir. Hébétude, top. Allez, fusion d'art. Voilà. Bah, c'est vrai que les fusions d'art font énormément de dégâts, donc il faut vraiment y penser. Pour l'instant, on tient. Mio n'a plus que 79 PV. Allez, tiens Mio. 1 PV. Faut il est Mio. Oh, yes, c'est bon. Fusion d'art. Allez, un de moins. On récupère les loot. Et on enchaîne. Hein. C'est pas fini. Hein. Interlien. Destruction sismique. Et puis on va enchaîner avec balle mortelle. On a l'enchaînement. Écoute. Une fois qu'on aura plus l'interlien, on va déclencher l'enchaînement. Tu sais que maintenant je suis un expert de l'enchaînement. On va essayer de donner un ordre au Ouroboros. Allez, c'est parti. Allez, on prend Noah. Faudra qu'on prouve Mio juste après pour pouvoir déclencher l'ordre au Ouroboros. Nous sommes déjà à 93 points. Augmente le pourcentage des dégâts de 50 points quand ce personnage est choisi, d'accord. Points, à toi de jouer, chaîne héroïque. Arrêter la chaîne ici hein, puisque le monstre est mort, mais c'est vraiment pour te montrer l'ordre en Ouroboros. Voilà. 158 points. Plutôt pas mal. On aurait pu mieux faire, hein. C'est juste que j'ai stoppé à ce niveau-là. Mais c'est vrai que maintenant, généralement, je tape les 200 000 à peu près. Allez, destruction sismique. Voilà. ありがとうございます。
皆さんのおかげで倒せました。いや、いいんだ。自然の摂理なんて言っておきながら仲間を失うのが怖いなんておかしな話ですよね。そんなことはないさ。それこそ自然なことじゃないか。命の火時計から解放されると聞いたとき、それが本当のことなら楽になれると思ったんです。でも同時にそれを受け入れようとする自分が嫌になった。減っていく日時計を見上げ、死ぬことを受け入れていた。そんな今までの自分を否定するのが怖かった。ユズリハ、お前。ノアさん、あなたの言葉はあまりにも魅力的に響いてきました。皆が積み重ねてきたコロニーの全てをこの手で壊すことはできません。けれどあなたはそういったものを破壊してくれるという。魅力的に思ってしまうのも、ここで死ぬのを待つだけなのは辛いんだって知っていたんだろう。だから俺たちをコロニーへ受け入れてくれた。私一人が死ぬのは今でも怖いと思っていないんです。だけど大切な仲間を失うのは嫌だった。倒れている仲間を見たとき、ノアさんの言葉を思い出し、ほんの一瞬恐れを抱いてしまった。こんなにも弱い。それでも大切な仲間を失うのは、だからきっと何も考えないようにいずれ訪れる死を待っていたのかもしれません。それでも俺たちは考えなきゃいけない。見たくないものだって見なくちゃいけない。このままじゃダメだって思って殻を破って先へ進もうとあがくのは、決してここを守り抜こうとしていたことだって、君たちが強いからできたことだ。それに日時計なんかに縛られず新しいことを受け入れれば、今よりずっと強くなれる。強くなれる。ああ、強く。楽なことばかりじゃないけど、私たちも手伝えるから。ユズリハ、俺たちはお前のおかげでここまでやってこれたんだ。そうですね。もし本当に命の火時計か。ダメで元々だ。そうですね。壊せないならそれでもいいんです。きっかけがなければ変わることはできませんから。これを機に自分の考えを改められるならそれで。よし、行くぞ。受け入れてみれば簡単なことって意外とあるんですね。そうかもしれないね。もう一つだけ厚かましいお願いをしてもいいですか？ああ。もっと強くなって多くのことを知りたいんです。だからそのために私を連れて行ってください。どうするんだ？腕は確かだが。もちろん譲り派がいるのは心強い。だけどコロニーはいいのかよ。お前がいなくて大丈夫か？コロニータウンは変わらなければいけません。試験を得て成長したいのです。だから皆さんも
一度コロニーから離れ、新しい何かを見てきてください。成長か、それもまた必要な。コロニーの外ってことならうちの若い連中に行かせるのがいいだろう。何にも縛られない新たなコロニーを作れるよう皆で頑張りましょう。とはいえ俺は残るぜ。皆がいなくなったらそれはそれで問題だろうからな。しかし失政官のやつ本当に来ねえもんだな。うん、日時計が壊れたことぐらい分かってそうだけど。来ないなら来ないでいいじゃねえか。何をしてくるか分からないから油断はできない。もし何かあったらすぐに呼んでくれ。ああ、そうだな。その時は頼む。僕たちはこれ以上長居できない。そろそろ行かないか。ああ、そうしよう。では皆さん。なに心配すんな、ゆずりは。俺たちは俺たちでうまくやれるさ。コロニータウンの新たな道が正しいものだと証明してくれるんだろう。はい、必ず。じゃあ行ってこい。コロニータウンはいつ。決定terminé。1000 points d'XP. Alors j'ai passé un peu trop vite, j'ai vu qu'on avait un nouveau bonus, on regardera dans les options don de classe, Juniper, archer furtif. Archer furtif, combattante, inflige peu de dégâts sur les cibles, mais gère bien l'hostilité. Coopérer avec les alliés pour exploiter au mieux supplément d'art. Descente à la corde, bah voilà, c'est comme ça qu'on fait pour descendre à la corde, on pouvait pas le faire avant. Juniper enseigne au groupe cette compétence de terrain qui permet de descendre rapidement d'un endroit élevé en glissant le long des cordes installées sur le terrain. L'art du combat. Grâce à l'art du combat que vous a enseigné Juniper, vous pouvez enchaîner par une feinte un art juste après en avoir utilisé un autre, sans faire de fusion d'art. A chaque fois que vous réussissez une feinte, cela remplit quelque peu la jauge d'enchaînement. D'accord. Est-ce qu'on a des quêtes ici qui nous permettraient d'avoir une quête héros ? J'ai pas l'impression. En revanche, on a des infos, on va les récupérer. Des moissons. Passeur de la colonie Tô. Départ de Rennes. Ok. Ok. Alors est-ce qu'on peut manger ici? Ça peut être sympa. Yes. Mais avant cela, on va récupérer les infos de Roland. Pourquoi tu veux pas parler? Ça y est. Alors c'est très important de commander à manger puisque ça nous permet en fait de récupérer une nouvelle recette. Et ensuite on peut la faire un peu partout, même dans les camps, donc c'est vraiment très utile. Amélioration de butin de 30%. Ok.
頑張ろう。Ok, donc maintenant on peut descendre les cordes. Il me semble qu'elle m'a dit qu'il fallait descendre par là. Ok, je pensais qu'il fallait actionner quelque chose, mais non, pas du tout. Il suffit juste de sauter sur la corde. Ok, il y a une échelle ici, on va pouvoir grimper direct. Je vais juste regarder s'il n'y a pas des choses à récupérer ici. Aubergine scintillante, mini oignon. Pourquoi Taillon a un point de vie? D'ailleurs, ce qu'on va faire, c'est qu'on va remettre les classes. Personnage, classe, ok, c'est bon pour Noah. Ok, on est pas mal. Nous avons une nouvelle scène cinématique dans 350 mètres. C'est bon, je vais arrêter, j'ai fait la blague dans l'épisode précédent, mais c'est assez drôle, puisque c'est la vérité. Nous avançons, nous progressons un petit peu, et ensuite, nous avons une scène cinématique. Ah, c'est sympa de pouvoir descendre les cordes, puisqu'il y avait quand même pas mal de cordes à descendre. Du coup, je vais pouvoir revisiter les lieux dans lesquels où il y avait des cordes. Quête normale, mystérieuse menace. Alors il me semble que lui c'est un héros. Alors, je suis pas sûr à 100%. Mais il y a de fortes chances hein, puisque à chaque fois ça commence comme ça. Et puis ensuite, je déclenche une quête héros. Allez, balle mortelle. Puis, destruction sismique. Allez, prends ça. J'aurais peut-être pas dû changer mes classes. Regarde, il me prend tellement cher. Tombe assez facilement, je trouve. Il y a de la régène. Mettez-vous dans la régène, les gars, s'il vous plaît. Si vous avez passé de vie. Ah mince, j'ai oublié la fusion d'art.
Prends ça. Pionnard. Au final, ça se passe plutôt bien pour l'instant. C'est Lance qui tank. Allez, intervient. J'aimerais avoir l'enchaînement pour lui faire un max de dégâts, bien évidemment. On y est presque. Encore quelques coups. C'est tout. Quête terminée déjà. On récupère quand même 2600 points d'XP. C'est pas négligeable. Traverser la forêt de Makta. Je vois une veine des terres, on va la récupérer. Allez, on fait ce petit monstre. Il est tout seul en plus, ça va aller vite. Allez, il est midlife. Il faudrait aussi un camp, comme ça on va récupérer l'XP bonus. Allez, prends ça. Au final, il y a pas mal de veines des terres, mais on s'en sert pas trop. Hein. Regarde, j'en ai déjà une trentaine. On fait le tour, comme ça on n'aggrave pas les mobs. Sacrée descente. Le biome est assez brumeux. On voit pas grand chose. J'espère que c'est un camp. Allez, regarde si on peut monter de niveau. Niveau 34. Parfait. Allez, on cuisine une petite soupe. XP plus 5 et points de bonus de classe également.
お前さっき散々食ってただろう。量は均等に分けてあったはずだが。マナナ、今日はたくさん歩きましたもん。お腹グーグーでしたもん。と言われてもなあ。マナナ、まだ先は長いんだから、なるべく食料は節約しないとね。もう、何がなくなったって？食料とかなんとか。え、嘘？本当に？別の場所に置き忘れてるんじゃないのかも。ううん、絶対にここに置いてあったよ。確かに、僕も寝る前に確認した。誰かが全部食っちまったとか？まさか。リクの分まで食べられませんもん。ひどいですもん。濡れ衣ですもん。いくらマナナでもそんな怪しい真似はしないですもん。ああ、もう分かったから少しは落ち着けって。落ち着いてなんていられないですもん。保険と尊厳に関わる話ですもん。そもそもいくらマナナが食いしん坊だからって一晩で全部は無理だろ。じゃあ誰が？肉は食わねえだろ。こいつ結構小食だぜ。なあ。そうも。肉は余分なカロリーを摂取しないし。おい、これ。マナナとは違うもん。羽？ママ。何の羽だ？それはマナナが。こっちに足跡がある。誰もんなこと言ってねえだろ。この足跡。もしかしてターキー？ああそうだ。これターキーだ。じゃあ食べ物もターキーに？謝ったって許さないですもん。マナナの保険と尊厳はものすごく傷つけられましたですもん。あそこをさ、機嫌を直して。マナナの機嫌はさておき、食料深刻だな。調達するしかないわね。同感だ。幸いこのエリアは自然が豊かだし、なんとかなるかもしれないぞ。なら善は急げだ。ああえ、いくらなんでも食べ過ぎも。マジでガチで太るも。ママ、また太ってるって言いましたもん。言ってないもん。いいえ、言ってましたもん。今日という今日は絶対に許しませんもん。脱走したやついるんだな。キャッスルからなんだな。いいのかい？ウロボロスと接触するかもしれないよ。これまでの段取りがパーになっちまうよ。案ずるな。むしろ接触すれば必ず来る。根拠は？ウロボロスとはそういうものだ。あんたがそういうのなら信じてもいいかもね。ねえ、王。そうだな。ピーの言う通り、信じてもいいかもだな。
provisions volées. Récupérer les objets indiqués. Filet succulent. Ok, bon, on s'occupe de lui déjà. Au moins, on aura pas trop d'objets sur le dos. Et ensuite, on s'occupera de la viande. J'ai hâte de me frotter au consulat. Bon, je pense que ça sera une personne qu'on battra lors de la fin du jeu. J'en suis pas sûr à 100%, j'ai pas regardé la soluce. Je sais pas vraiment ce qui se passe à la fin du jeu, mais il y a de fortes chances qu'on confronte le consulat. Voilà. Allez, un de moins. Venez, petit petit. Allez, prends ça. Reculez un peu, les gars. Alors, ils se sont fait voler la bouffe pendant leur petit somme. Excellent, j'adore. J'adore l'humour des Japs. Ah, c'est vrai que ce jeu me fait énormément penser à Tales of Arise. D'ailleurs, la série est disponible sur la chaîne, donc n'hésite surtout pas à aller voir.投射費で3割はパワーが上がったもん。なんだよ投射費って。アグネスの連中と違ってひ弱な俺らにはこういうのが必要ってのはわかるけどよ。わかるけど何も？もっとこうバーンとしたものはないのかよ。バーンとしたものは擬音で言われてもよくわからないの。あ、そのよノアのあれみたいなものよ。あれとは？体温かよ。分かってんだろ？言わせんなよ。何に使う気なんだもん。え、そりゃヨランに使う気じゃないのかも。だったら話には乗れないもん。なんでだよ。やっぱ図星も。そもそもノアはその考え知っているのかも。仲間に相談もなしに決めるのは良くないもん。あいつは敵だ。誰が決めたも？ヨランは自分が敵だなんて言ってなかったの。俺が決めた。まだ何も分かってないのに。だってあいつはよ、たった一度会っただけで決めつけるもん。ならどうしろってんだよ。ノアやユーニと一緒に前に進むしかないもん。そんなんで解決すんのかよ。適当言いやがって。それにあれはそういうものじゃないもん。ねえ、向こうの方にも探しに行ってみない？ Allez, maintenant on doit récupérer les champignons.三々一軸って
ひょっとしてすっげーうまいのか？そりゃあもうほっぺがずっと地面にめり込むくらい美味ですもん。ってありゃ？どうした？虫でもついてたか？ダメですもん。これまだ熟れてないから食べられませんもん。今食べたらその苦さに悶絶死しますもん。結構うまそうに見えるけどな。三三一軸は実が黄色になってから食べられるようになるまで1年かかりますもん。そんなに？あ、じゃあ無理か。いいじゃない、また来年ここに来れば。伝説なんでしょ、食べなきゃ損だって。チェッ、そうすっかな。ミオさん、来年は？うん、私は無理かもしれないけど、みんなは食べられるでしょ。なんで無理なん？あ、お前そういうことさらっと言うなよな。変な罪悪感抱くじゃねえか。ごめんごめん、気にしないで。気にしないでって、めちゃくちゃ気にするっての。なあ、どうしてそこまで割り切れるんだ？割り切れるって？割り切ってなんかいないよ。それなりに焦ってる。見えねえけどな。もしそう見えるなら、今のこの命は私のじゃないからかも。どういうこと？もらった命なんだ、親友に。本当はあの時、死ぬのは私の方だった。今は自分じゃなく彼女の時間を生きている。だからかな。ふーん、なんだか私らみたいだな。知ってる、インタリンクするときに一瞬見えるから。炎と瓦礫と叫んでるランツ。ノアのやつか。もしもしだぜ、その親友がヨランみたいに現れたら。敵として？敵として。やっぱりランツみたいに聞いちゃうかな、なんでって。やっぱ聞くよな。うん、なんで私に命をくれたの、なんで雅の方が長く生きられたのに、なんであの時。雅って言うんだ。割り結構あれだったんだな。なんだろう、前はこんなじゃなかったのに。ありがとう。その後ね、受け入れる現実を。答えが何であっても。後ろは振り返らない？相方が前ばかり見て走ってくんだもの。私が後ろに行くわけにはいかないでしょ。相方かもうそんなんなんだな。ん？
あいつはどう思ってんだろうな。あっちにもまだ食材がありそうだよ。さあ早く探しに行こう。Allez, nous sommes toujours à la recherche des champs pépis. Bon, c'est pas grave, elle récupère pas la veine des terres puisque je peux pas les récupérer. Quête terminée. On a récupéré tous les ingrédients. Alors, est-ce qu'on peut TP? Ça peut être bien. Non, c'est pas possible déjà d'afficher le menu. Alors, ici, il y a pas mal de choses à explorer. Hein. Je reviendrai hors vidéo. Pas TP. Bon, c'est plus très loin de toute façon, il reste 130 mètres. Ah, j'avais pas vu cette dépouille. さてと、これで食料はなんとかなったな。うん、しばらくは大丈夫そうだね。どうした、ミオ。なんだ、敵か。ボレアリス。助かった。なんであんたがこんなところへ。キャッスルに行ったんじゃなかったのか。あ、行ったともさ。行った結果がこれさ。何があったんだ。なぜです女王陛下、なぜ我々のコロニー4が。お前たちはウロボロスと接触した。いわば汚染対象の除去だ。汚染？俺らが汚染されたって言うんですかい？違うのか。
命の日時計の加護から外れたお前たちはもはや命のやり取りをする必要はない。戦わざる者、生きるべからず、それが我が国の掟であり真理なのですよ、エセリ。女王陛下が、このまま問答無用で除去されては口惜しかろう。そこで機械をやろうと思う。機械とはウロボロスの末節。ノアたちを、この私が。もちろん厄介な相手であることは重々承知している。一人でやれなどと言うつもりはない。カムナビ、なぜお前がここに。エセル、なんで敵であるカムナビがここに。余興だよ。余興。命の日時計から解放された者に対してメビウスの瞳は効力を持たない。今一度その支配下に置くには再生させるしかない。それでは面白い。死生観すら凌駕する実力を持ったお二人、期待してますよ、エセリ、カムナビ。軍務長たちには新たな鉄巨神が与えられた。ウロボロスを抹殺するために作られたやつだ。調整には今しばらくかかる。だが軍務長は必ずお前らを抹殺しにやってくる。本当なのかそれは。だからここに来たんだ、知らせるために。お前らの大体の位置は奴らから聞かされていたからな。これはキャッスルの図面だ。鉄巨神の調整の際、隙を見て入手した。アナイアレイターの構造図も記されている。これを持ってコロニー4へと戻れ。軍務長、それってどこにいたって狙われるのなら、いずれ破壊する手段くらいは確保しておきたい。違うか？ですが、それじゃキャッスルに。それとノアたちだが、もし出会ったなら伝えてくれ。私は本気だと。そしてこの件に一切関わることなく本懐を遂げろと。軍務長。エセルさん、本気なんだ。なのに本懐を遂げろだなんて。軍務長ってな、そういうお人だからな。あんたが逃げ出してきて、エセルは大丈夫なのか？なに、増票一人消えたところで何とも思わねえだろうさ。え、だってさっきの傷。さっきのあれは途中で崖から落っこちた。暗かったもんでな。なんだよそれ。まあとにかくお前らが心配することはね、これは俺らの問題だ。お前らは本来の目的を達成しろ。ボレアリス。たくよ、なんで軍務長がお前らをやらなきゃならねえ。なんで敵であるカムナビがあそこにいる。どうにも合点がいかねえことだらけだ。だから俺は戻る。みんな、お前らは急いでこのエリアを抜けろ。調整が完了するまでにはまだ間はある。お前らの足なら。聞いてしまった以上それは無理だな。
私も同じ。ミオちゃん、この前見たあの光、あれがアナイアレイターのものであるのなら、たとえ私たちが目的を達成できたとして、犠牲の上に成り立った命に何の価値があるの？そんな命悲しすぎるよ。ミオちゃん、ミオ、ボレアリス、キャッスルの図面送ってもらえないか？ノア、お前まさか。元はといえば、コロニー4の日時計を破壊したのは俺たちだ。だがあれは、どうあれ今の状況の責任の一端は俺たちにある。だから俺たちがそのアナイアレイターとやらを破壊する。いいよな？マジか。俺は別に構わねえが。私も。君たちには世話になった。恩義みたいなものさ。仕方ないもん。お前たちだけじゃ心配だから付き合ってやるもん。戦うなら一流の料理人が必要ですもん。後ろは振り返らない？相方が前ばかり見て走ってくんだもの。私が後ろに行くわけにはいかないでしょ。ったく、しゃあねえな。回復薬なしでキャッスルに踏み込むとかありえねえだろう。ユーニー、お前ら、すまねえ。俺はコロニー4へと戻り、万が一の事態に備える。お前らの幸運を祈ってる。ああ、任せてくれ。しかし相手はキャッスルだ。近づいたら攻撃される恐れがある。どうする？慎重に行動すればなんとかなると思う。そういやお前、毎年送り人の研修だかなんだかで言ってたもんな、キャッスル。なるほど、黒い霧か。それもかなり多い。特に今の時期は辺り一帯に立ち込めている。ニールの谷の洞窟で見つからなかったろ。だからなんとかなる。多分霧が立ち込めているのは朗報として、消滅現象の危険性は、この前体温に教えてもらうまで気にも留めてなかったけど、これが不思議と起きたことがないんだ。本当か？理由は分からない。キャッスルの裏手、湖畔に面した一帯はエーテル採取場になっているんだ。そこで取られたエーテルが物資搬入口からキャッスルの中へと運び込まれている。そっから忍び込むって？搬入コンテナに人は乗っていない。衛兵の目を盗んでコンテナまでたどり着ければキャッスルの中へと入れる。外の衛兵はそれでかわせるとして、中に入ったらどうやって進むの？体温、霧の時コロニー4の兵士の索敵範囲はどのくらいだった？感触としてはだいたい15メテリくらいだったかな。ここ兵員待機区画にキャッスルの外角に出られる整備用ハッチがある。ここを抜けて外縁部を伝っていけばアナイアレイターの基部まで行けるはずだ。外なら衛兵に見つかる確率も減るもんな。行けそうだね。一つ懸念がある。キャッスルは女王のお膝元だ。もし失政官に見つかったら、その時は戦うしかないだろうな。一応タイルがないわけじゃない。これだ。
ケベスでは聖人の儀の後、送られた者が身につけていたものを水に乗せて流す流水の儀というものがある。その時使われるのがこの水路。これはそのままキャッスルの外の湖までつながっている。なるほど。アナイアレイターの脇にあるハッチを開け、水路の流れに乗って湖に出られれば。また水かよ。なんか逃げるとき毎度水に飛び込んでねえか。羽濡らしたくないんだけど。毎度ってこの間の一回だけだろ。まあ戦わないに越したことはないさ。出会わないことを祈ろう。決まったね。うん。装備と食料の確認をしたら出発しよう。Wow, nous sommes enfin prêts pour attaquer le château. J'espère que l'épisode t'a plu. N'hésite pas à mettre un petit pouce bleu en bas de la vidéo, ça fait toujours plaisir. Et je te dis à demain pour de nouvelles aventures. Ciao, ciao!